Ayamnya dua. Hai guys, hari ini gue pengen mukbang aneka menu dari Geprek Bensu. Jadi ini aku pesan ada telur geprek, kemudian ada di sini ada ayam, tambahan ayam level 10, dan juga ada paketan nasi bensu level 10. Nah, ini sebelum mulai makan, Koko bakal tuangin semua makanannya ke piring ini. Jadi kita ntar makan satu piring aja. Ini dibuka mulai dari nasinya. Ini ada ayam bensunya. Kemudian Koko ada ekstra ayam lagi, jadi ayamnya dua. Ayamnya semua level 10. Ini tahunya normal, kayaknya dia cuma sedikit banget sambelnya. Dan kita bakal tambahin bon cabe. Nah, ini bon cabe level 15. Oke. Dikit aja bon cabenya. Oke, mari makan. Oke, kita mulai makan. Sorry tadi kayaknya Koko salah ngomong. Ini bukan tahu tapi ini telur. Jadi makannya pakai tangan aja supaya seru. Jadi di Palu itu cuma ada satu macam ayam geprek bensu aja. Jadi hari ini kita pesan yang ayam geprek bensu. Level 10 ya. Pedasnya mulai terasa.
Cuman sayangnya ayam geprek bensu itu nggak sukanya karena kita nggak bisa request kita pengen daging yang mana. Nah, terus terang aku jujur itu suka banget sama dada. Tapi kalau di bensu itu kita nggak bisa request, jadi suka-suka mereka. Dan menurutku nasinya terlalu banyak. Wah. Sambelnya masih banyak banget di sini, perhatian. Lomboknya nih, sambelnya dihabisin. Wah, pedas. Suka banget sama telurnya. Juga ini cabenya kita bakal bersihin juga. Pedas banget.
Cabenya ini agak asin. Terima kasih yang udah nonton sampai selesai. Jika kalian suka sama video saya, jangan lupa klik like dan subscribe-nya supaya saya makin semangat untuk membuat video-video seperti ini. Thank you.